Tērā tētahi kāhui raranga o Te Tai Tokerau e ngana ana kia tuia tuaruatia tētahi rāwhara kōrari a te Māori nō te ao tawhito. He mea tiki ake te kāhui nei nā tikanga raranga o te rāwhara e mōhio ana ko Te Rā. Kua 200 tau koni atu e noho ana ki te whare pupuri taonga o Piritana Nui. Ā, kai te pito whakamutunga o te kāhui nei o nā mahi tino nui whakahirahira. Kai a Tumamao Harawira te roana ake. He tukuruatanga o te rāwhara Māori tino tawhito rawa atu o te ao, e kīia nei ko Te Rā. What we've learned from Te Rā is that nothing is simple. Every single skill that we've unlocked and discovered is complex. It means more we're getting closer and closer to um, te moemoeā of creating te rā potiki. E tau ki muri rere atu ai tēnei kapa raranga ki Ingarangi ki te kite i tēnei rāwhara. Ki reira toko ake ai te whakaaro kia tukuruatia. Ko te mate kē kāore ōna kōrero whakamārama. It is thought she may have been collected by Captain Cook because the British Museum received um, the sale from the British Admiralty, but they, they have no idea when, there's no records, there's no, really nothing um, to get categorically prove um, how the sale got there. He mea tuitui ngā papa nei nā te hono, ā, ko whakarākei te rāwhara nei ki te raukura me te hurukurī. He mea kite hoki nā te kapa nei, ngā tikanga raranga kāore e āta kitea ana. All around the country at all the whale strandings, with Kuri went with him. Not only the hono being a takitahi one, which is over one, under one, and most hono you see today are takirua on whariki and they're, they're called maurua, which just means using the over two, under two method. This one is a takitahi, obviously for strength to keep it really tight, but also then we've got this beautiful puariari zigzagging that goes right through the hono itself. Ko ngā mea katoa ko te kōrari. Ko te kōrari, ko ngā rākau, ēnei ngā manuka. Ā, koina ngā, ngā rauemi i roto tēnei, ngā kukupā, ngā parirau, ētahi atu, te kuri, te kākā, ērā ngā momo mea katoa. Hai te marama e tū mai nei tākohatia ai te rā pōtiki ki te whare rūnanga i Waitangi. Tumamao Harawira, Te Ao Mārama.